Kedam tang arkoi ni phai ingkora ke thomani ada por phai krisia por malom pen mithang sai hemalong North Eastern Silonijan Forest Range in charge ACF Pronab Teron hin pen Pherangke amei kangni pon Bangso Pherangke amei long ACF Pronab Teron pen keningji ponatengki kedam tang arkoi chiklo ni phai inkoyer ni Karbianglong Live News Channel along kapiklang pon North Eastern Range Silonijan along kangho thengpi neponsi Ningkanisi pleng komate oxonitis PPC jor inghulapu akoi kewan lan parta National Highway thongkep rasirkep atowarpi Barmathik kewan sidami range atum nebdunde pu haihui akoi ki pike ahok kali pusi Pherangke amei long ACF Pronab Teron pen lamklar GP pon as per auction procedures as per directions of DFO alang itum kado kabe announce follow up kuriget pen range office level on DFO level pen order ating si nilitum dak kisis tang ating ki nilitum release so ka release abun abang ke dak pen gari ke chon mate dak pen gari ke bar la sohor bange abun dak pen ke announce si bar ko jongsi gari kilo der hok mate alang itum kacewa nagari lebar hai hui kom hek polote ladak pen pilot kedera joine si ajo firlo mane dakon si bar ajo firlo ta most probably 5-6 malum si bar se alang litum allegation ke wana teng pen ajo firlo mp aron re pen kechu jor kolam man ke ahok kali lapen aron dam dipin lo North Eastern Forest Range Silonijan along pen ke kedam tangapor Karbianglong Autonomous Council of Revenue sitame lakre trokra suri phokebra trokra pharu troxira phokebra troxia tangka pajir longlo Lasino North Eastern Range Silonijan ACF Pronab Teron pen klardak kaningje lamthe angton pen arju iksenang nilitum North Eastern Range Forest Range pen banke la high illegal transportation akuthak nilitum action dengiglo Barmistik aput hak pustame nilitum 2022-23 aninkan nilitum homthom LP agari nebiglo so homthom agari pen nilitum 532 pieces Barmistik siglo la pen total volume bange 89.242 cubic meter atheng pieces siglo la pen government revenue pustame 13,85,130 rupees nilitum Karbianglong Autonomous Council reading hodai revenue banke to allegation ke wana teng aron ripen kachu jor kacholang polam mane ahok kali nilitum with proof nilitum with DFO's order kado gobe nilitum arideng do lasi ladaga banke with proof si nalitum han na bachini ko Koilamati ben Samson inki Karbianglong Live